وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، آل كل وصحب كل وسائر الصالحين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхамара дезача салават даьнна, астагӀфируллахӀ, Даьлага гешт дар дехар. Шахадат дола Къуръан аят дешар, да, я шамла Дала васта бенна, صلى الله تعالى عليه وسلم. Даьла салат-салам хилда Даьла уммат пайхамара, вай пайхамара. Даьла, Даьла, устаз Хьажин Даьла догал. Даьла шийга ший устаз гулга хьургутан кӀант ирдан доккха шайх теш водаш вай мусульман халифана Даьла вехаш Даьла. Да ший ахират саламат мел бе саадат, беркате бе, зато дахваш бе, Ӏазабе вале, да халваху. Ӏазабе васе, да гашла хулу. Умса яхи. Да ший ахират, ший устаз, вот, цунга вайга пайхамар, да ахират саламат бол, бол, бол. Ай, хьадеш. Коротко чабат. Хьадеш. Хьадеш. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد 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 وبارك وسلم عليه. يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьлера вай нигат долаш, гонахьа етта ла илахӀа иллаллахӀ олаш, Даьла нах ший йолаш кхарбаьнна мел. Пайхамара, пайхамара дезаш дика салават баьнна мел. АстагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дар дехараш да, дорана къонахана дешара Дала вайша баьнна мел. صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салам-салам хилда. Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара Даьла. Даьла Элча ший мутӀахьа салам Дала гӀоле ший тӀа, устаз Хьажий Даьла да. Даьла Элчанга ший устаз болх беш долча къинтӀера даьнна, бакъдолча шаьрта жодаш вай бусалба веший. Ӏалихана, ер Даьлера вехар Даьла цӀи ма хилда. Дала ший къахетамца цунах мел даь, сагӀа даь, совгӀат бахьан даь, нуре беркате даь, Дала Ӏазабе вале Дала Ӏохаваккхалва. Ӏазабе ваце Дала дарж лакхдолда. Мулк цо йоаккхалва. Дала ший къахетамца, ший шафаӀат, ший устаз ва, тхогара вайга пайхамара умматах кхоачалда. Дала къахетам, къонах бола, гӀайгӀа бола пайхамара умматах. Амин. Алихан хьакъ йистхила болаш саг вий? Вий? Суннат йистхила. Ассаламу Ӏалайкум. Маьрша, маьрша волаш. Ер кӀаьнк дукха ер ма дий аьнна, дӀаюха лелаш хилар, из деш вацар ер хилар, ший болх беш хилар. Дезал кхаба гӀерташ цӀенах тӀегӀерташ ваьнна саг вар ер. Ер водача хана ваха ве, даже цӀагӀара цӀен-нана хайнадац. Дика болх беш вар ер электрик. Москве болх ба электрика, Ӏалихан со аьнна, цӀагӀара из оапаш, вокхар совет де доацаш, лаьхар долаш да укхо. Ӏоваха контракт подписать яь, цхьа бутт, ах бутт, ши бутт кхоачаш мотташ. Дала хьа цӀи шоана. Цу метташка хӀанз. Амин, амин. Шу де. Да, ёпта, хаза, сийсара цӀа кхаьча. Да, дика саг вар укхун, нана дика саг яр укхун, ламаз мара долаш, чилен саг веза везаш. Хьалхарбе цар хилар. Сона дагадоал да вон. Аз кхиниг вон кӀаьнкаш хоза хилар хьа. Бохкаш бусалба динца бохкаш, нах бараш. Царна Дала къахетам болба. Шоана Даьла, Даьла элча, шоай устаз даьсса хилва. Дала варжа бохкаш ба, кхо мел хилча. Салам алейкум. Хьаша, хьаша. Доалахой да тхо. Сага новкъа воацаш, сага доалахочоа товш, да, аьлча, вайна воацаш, ший баге доалаш, иштта саг вар. Шоашта хьалха хало къинтӀера Дала дешаш долда. Ваьжа хилда Даьла хилда массане. Тхоашкара найц вар. Хоза гӀулакх долаш вар, моллагӀчун дӀатӀалаьа хӀама дий. Цхьа атта саг вар ер. Иштта вай санна, цхьа наха юкъе йола саг вар ер. Ну, наьха хӀама де саг вар ер. Наха эхь веце, наха хӀама де, наьха хӀама де саг вар ер. Ший дезал дика да вар ер. КӀаьда мел саг вар ер, сага элза йистхургвола саг вар. Даьла, Даьла элча, устаз, Даьла салам, массане а салам. Даьла ший дакъа къинтӀера дергда вай. Даьла, Даьла салам, массане а салам. Шоашта салам къинтӀера долда. Хьаьша, маьрша воагӀалва. Вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа. Дала зерат долда массане, укхунах Дала гешт долда. Ер дӀаволла моттиг, ер гӀазот кашамашка. Зо хӀама хургда йоах акхар, кхо бийса лораю акхар. Юртара дарж дӀагӀоргда вай, Тармало, Ӏалауддина Хьусейна, даар ма даьннаг, дакъа даар даьккха, зикар даар да. Хьаьша.